باب ما جاء في حماية المصطفى صلى الله عليه وسلم جناب التوحيد وسده كل طريق. جناب ما جناب أبو جميل. جناب التوحيد وسده كل طريق يوصل إلى الشرك. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب التوحيد، باب ما جاء في حماية المصطفى صلى الله عليه وسلم جناب التوحيد. Idan Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, a hesene babu gore kamma yere. A ti babun, babani ke ya, ma ja, honga ho kebe gari, fi himayatil Mustafa, sugandi yemme ŋa ken tanganden ŋa, sallallahu alaihi wasallam, yalla Alla ga na tigande ɲa kamanda kisi, janaba tawhid, tawhidin banŋen ŋa, yani janibi tawhid. Wa saddihi, a do Mustafa alayhi salatu wasalam, a sutunden xa ga ya, kulla tariqin, kille be su ya, yusilu, ken kille ga kiɲande ɲaana, ila shirki, katta hilla kappen ŋa. Idan, hima kan nan xa ga ya, o do ma konna ga dangani Muntakal Akhbarun sharhun noxondi. Tunka ɲugo lawa ɲaana sasa kunda, a na ti kilonu hilli ma kilonu sikki walla kilonu 10 haqqe me, a na ti i da ke ɲa tangande ɲa. Jihadu ɲogomu, jakka ɲogomu, kun baane an na ganini ken noxondi. Amma ho ga ti kunŋa ho maxa ra noxondi. Ho ga ti kenŋa an ta ro na noxondi. Walla dingira ɲugo a na tanga nanti kebe hakkene ke seren maxa yitte kuta di seren maxa na gana noxondi, na ti ke dangani hima. Koy an ga tunka ɲugo ku ŋalli ti réservation ɲawa mi ti hube. Ay ma ko nambarantan xanne ani. An ga ŋalla i na daga deben nuku go xusun xasa. Ti awa ti keni leta ɲaxalle. Kanu lina nan danga saxano ŋa, le nambarta dinka i gonari na taga. Ti leta ɲaxalle ni kan ta xo bene sere, an ta kinni sere. Ma nambarta dinka be gana ra na taga, ami hay doru. Doru ŋa, he xo dan contono no xube. Ame ɲa kene. Ti réservation ɲa mi ti hube wa. Yani tangandu kumenu ɲa hakene kuya. I wa tini ke a dangane hima tanganden di. Idan tunka ɲugun kuttun na tangande ɲaana minna, duna xeeri i na tangande ɲaana ke ɲugo a tetten ŋa. Tunka ɲugun na ɲaana ke moxo a di. Har Umaru haxatin ŋa da tanganden dabari, Usmana haxatin ŋa da tanganden dabari, a na daganten ni manken na dabari. A nan ti ke kilo haqqe walla ke mètre haqqe, ho han maxa na gani ke noxondi, ho han maxa yitte kuta noxondi, ho han maxa ra noxondi, ma ga nta jihadu ɲogomu walla sadaxa ɲogomu, walla ke ŋa an toxono kundunŋa haju ɲugo dangani ke ŋa nengay. Watini ke da alhima tangande. Amma fare sallallahu alaihi wasallam, a ken na tangande ɲa minna gaga, a ken na tangande ɲa tawhidin banŋen ɲa. Faren na tangande ŋa ra minna tawhidin banŋen ŋa. Faren na tawhidin ɲa xerexere nanti kebe hakene ke ya be sullo ke a noxondi. Ho gana bugu ke noxondi, halake ɲaana dambatte. Xo tunka ɲugun kuttu ŋa na tangande ndabari, i ga tini sere su gana ro ke noxondi, o na ɲangan xatana. Alla nta ro na noxondi. An ga na ra noxondi xa gadi yangan xate be ga saxan kamma ŋa kentu. Faren ken da tangande ɲa minna alayhi salatu wassalam tawhidin banŋen ŋa. Nanti be sullo ke a noxondi, ho maxa buga noxondi, an ga na buga noxondi xa halake ŋa n kitta. Idan, tunka ɲugun kuttu ŋa tangande ɲaana. Mais killu benu ga n kiɲa tangande ke, i nta kunte xede. Fare sallallahu alaihi wasallam a ga da tangande ɲa tawhidin banŋen ŋa, a sage a kille su ga n kiɲandini katta hilla kappen ŋa na su sutu. An toxo a noxo ɲa di kita, Alla nta xa bakka. An toxo tawhidi ke a noxon da, Alla nta xa bakka. Ho ga ni kille ɲa. An ga ro tawhidi ke da, ga n xawa n kiɲe hilla kappen ŋa, faren da ken cu sutuwa. Alayhi salatu wassalam. Idan, o na ti Mustafa, a ni kannan xaxa ken ni sugandi kome ɲa. Mina Safa, Safa ni kannan ŋa xiyaru sey honnen po sugandinte. Kebe ga n cugandanta su ya, ken ni ulil azmi nu ɲa. Ulil azmi nu ku xa faren ya n cugandanti su su ka humanten ŋa, a ya n pasi su ka humanten ŋa. Alla da ya sugandi dinanti su ya. ken palle xefaru, ken palle annabi ɲimmu, ken palle tonŋundano, ken palle sedumpuru, ken palle soro siru. Suganden daga na ke ɲa moxo di. Amma fare alayhi salatu wassalam, ho hontano Alla ga dan cugandi xo a moxo, a da ya sugandi dinanta su kawmanten. Xa faren na mani ɲa, a da tangande ɲa tawhidin banŋe ɲa, janaba tawhid, ay janibi tawhid. Faren da tangande ɲa tawhidin banŋe ɲa. A da tawhidu rububiyya ŋutu na wara tangande noxondi. Na uluhiyya ŋara noxondi, na tawhidul asma wa sifati la noxondi. Nan caga kille su ga mbugandini ke tawhidin di, nan kiɲa hilla kappe ŋa na ken cuxa sutu. Idan an ga na bugu tawhidin di nan daga ro hilla kappe di, an ɲimme halaki an dan kiɲen xanta tini faren xoni ma killen cutan kane. Ho gani hilla kappe ɲa, gan kiɲe hilla kappe ɲa, faren da ken cu sutuwa. Wasailu shirk, hilla kappen sababunun da killun da woyno, faren da ken cu kuta, da ka ken cu kutuba kano ho hontan kiɲe. Mangana faren xallen toxo na, an ga duɲini hilla kappen di. Amma ngana toxo faren xoni xallen noxon da, Alla wan kisini hilla kappen. Idan ke bawu be hay kene ke ya, an ga ŋalla, a liŋi hadamaren men dangane ya siri, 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 seren po gabe a di, ke kitabi barkante noxon di, ke babu liŋi dangane ya siri, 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 siri. Warni, an da koni nanti faren me ga moxon be, ken da tangande ɲa hoy, tangande xanta xoto na, hon xa ga ra ken cutu xa ga di, ho ga mbugandini ken noxon di, nan kiɲa hilla kappen ŋa, ya axi, ke babu seren nan xawa na tadabburwa. Hari haxati no, an ŋo ŋalla ga sugunu nanti, باب ما جاء في حماية المصطفى صلى الله عليه وسلم جناب التوحيد وسده كل طريق يوصل إلى الشرك. Ana, ala kulli hal, an ga na babu ɲin kolla ke hamita, an condo me ŋa wasene. Hilla kappe ɲa ga no gan xawa me xa ga nay, fare ɲi killu ŋuɲini kattay, xa killu benu ga kiɲe hilla kappe ŋa faren da kun texe ya. Aha, mani na kone nan tara kun killu texe, a ga ra killu ku texe moxon be, a harni kuɲa kono dangani babu ke noxon di. Warna nda kone xawyen na maxa simma ku wulle ɲani, a kunnati kalana ɲani wa, a ga daga na soxo kempe. An ga killen texe hilla kappen kane ti hinu benu, a hay kene kun konnanda faren da kun texe nan dugata, alayhi salatu wassalam. Naam. وقول الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم. الآية. وقول الله تعالى, a do Alla digan xannen ŋa, Alla kebe wuruginten ŋa ni, tunkante, لقد جاءكم رسول. Wallahi, haqiqa, fari dare, fari xori, kella ga kunŋa, من أنفسكم, kebe ga giri gelli axa yimmenu, mana kebe ga gelli axa yimmenu ya. Wallahi, fari xore ra xa yi, من أنفسكم, fare kebe ga gelli axa yimmenu ya. Konu yimmenu yere. Ay gonun ti mana gelli Arabun ŋa. Fare ra xa yi Turkiye heti, hota heti, Arabe ɲana xo axa moxo. I konti من أنفسكم ke manan ni kenye. Ay gonun ti la, من أنفس ke manan ni kanna ŋa, mana hare ke be ga gella ga nonen ŋa. Hare ke heti malike ay o kuloni he, daba heti, hadamaren ma ɲana xo axa moxo. Idan o na ti Qur'ana noxondi, awa mufassiruna nun kitta haxatuniya. Alla ga na faren dambin coy, a ga na ti من أنفسكم, walla a ga na ti منهم, a sagene katta kanna ŋa. O na ti qaida hamminte wano ŋa. A ga na ti منهم nuxusu, ken ni Arabu ɲa yi. Sahih, a ga na ti منهم, بعث في الأميين رسولا منهم. A ga na ti منهم nuxusu, ken ni Arabu ɲa yi. Amma a ga na ti من أنفسكم nuxusu, ken ni ummato ɲa yi. Ken qaida de pinna ma usulu tafsir ne. Awande mana, an ga ŋa la tafsir ndano, hona ti Arabu ɲeno, hona ti Quraysh no, hona ti kayra diga mun konni ma tamdo ɲero. Walakin ken qaida wantu mandini. منهم gari nuxusu a ga ti fare ra ga na gella ga imme wallinda fare ke a ga immenu di. منهم a gari a fasada Arabu ŋa. Amma من أنفسكم walla من أنفسهم a ga na yi a fasaru ummato ke ya. Mana a ɲaana kannan xa ga none, ke fare ke na a ga yimme none ɲa yi, a ga kumpeti none tana a ga ga none, jinna heti hadamaren me ɲa ni, malika heti hadamaren me ɲa ni, من أنفسكم ke manan pay kene ke. Sahih? عزيز عليه ما عنتم. A ga tanpiyen ŋa ken xoten ɲa ni a kamma. عزيز, a xoten ni. Mana a xoten ni عليه, ke fare ke kamma, ma ke be hakene ke masdariya, ma ti honŋa. A na ti honŋa yere, o na ti la. Ma ke ti honŋa yere, ma ke ni masdariya. عزيز أي صعب, a xoto, عليه, ke fare ke kamma, Ma anittum, axa tampiyen ŋa. An ga na ti ma ho ŋa anittum, ken ga ra axa tampindi, an da ma ke ɲa mawsulu ɲa. Ma ke ti mawsulu yere, ma ke ni kanna ŋa masdariya. Fare raxayi, fare wore, an na kon warna ti rasulun nakira. Wallahi, fare xore raxayi, min anfusikum, fare xore ke be ga gella xa minu nonen ŋa. Hadamaren me ɲaana xo a xa moxo. Ken taxa xoto, azizun, a xote ɲaana, ay sawba, a xote ɲaana, alayhi, fare ke kamma, ma anittum, axa tampiyen ŋa. Axa tampiyen ŋa, ken xoto xoto xote ɲaana fare ke kamma. Ken taxa xoto, harisun alaykum. Hammana ɲaani fare ke axa kun kamma. Ho ga na axa toran ŋa, hammini na ken girindi baka axa kamma. Bil mu'minina ra'ufur rahim. Nema moxonten dun ke ɲaani, hinna kiɲandana ɲaani, hinna na ɲaani ti mu'mininun xaxay. Idan Allah ga da faren maxankutu ti maxankutu naxati ke aya noxondi. Ke ɲaani Allah ga kuna nanti laqad ja'akum, wallahi a ra xa kun ŋa. Ken palla da maxankutu naxati ko, faren ŋa ho hana ti rasulun, fare xore. A do ke farun kutun ta banan pasiya. Sahih? Idan, ken palla ti ka xo, min anfusikum, fare ke na gelli axa minu nonen ɲa. Ken palla ti azizun alayhi ma anittum, hon xote ɲaana kamma axa tampiyen ŋa, axa tampiyen ŋa ken xote ɲaana kamma. Ken palla ti harisun bil mu'minina, ma ke he? Harisun ala al mu'minina. A? Alaykum. Naam. Mana alaykum ke sagana katta ko mu'mininu. A? Ken ŋa faren ŋa a xote ɲaana kafirunun kamma. Muhammadu Rasulullah walladhina amanu ma'ahu ashidda'u ala al kuffar. Alaykum ken kanna ŋa ga mu'mininu. Faren xote ɲaana kafirunun kamma. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة. Alaykum ken kanna mana axa kun mu'minin. Idan, faren pamminte ɲaana ho ga ni tore, harisun alaykum ken kannan xaxay. O tora ɲaga ho de, a hammini na ken girindo kamma. O tora ɲaga ho de, a hammini na ken cagandiya. O tora ɲaga ni ho, a hammini i no kisa, o maxa ganu ken noxondi. Ken palle bil mu'minina raufur rahim. O xeeri ɲaga ho da hinne no, a wa hera ɲaana na ken kiɲandoya. Allah ɲaana ŋa xeerin kinni sere ŋa, me tora ŋa katta anta sene kendi. Allah ɲaana ŋa tora ngirindini katta en kanta xeerin kiɲa kama ŋa. Idan faren maxankutu ɲo dangani mani me. Naxato sasa rasulun ken ta noxondi, a da yimme maxankutere ŋa nanti fare xore yani. A ga ti min anfusikum, ken maxankutu hana ŋa na gello nene ɲe. Azizun alayhi ma anittum, o tampiyen ŋa ken xote ɲaana kamma. Sikkandin ni kannan xa ho ga ni tora wa mirini ya nan pammi nanti no kisken ŋa, harisun alaykum. Naxatandin ni kannan xa ga ho ga no ne ma hammini na ken xa kiɲoya, bil mu'minina raufur rahim. An na ke kitta kan xaramoxo xa maxa. An na kitta kan ɲimmanke kan ŋoli xa maxa gelli idan kun garanta ŋoli nu noxondi. Kun maxankutu naxata an na kitta minna ya. O wa tini faren cun nan pa ŋa tini ti ay ti modi xore xa ti kunda. Koni modi xore. Kona tu dunadi. Modi xore ŋa ɲini sondon kante yaxarun pillana xa ma telengi naxa. Diga mara na ti a xeeri do hoy tana kiɲandin sere modi xore. Jibba taran jiba kun katu i ga mana mana poynu ɲanguna jamba xorun do hoynu dorunga. Killa kappen kamma. A? An na faren xalle ɲa toxono nan daga sere xa fun kille ŋutu taɲa fuɲa. Imme do tanun ta sere be digan xannun da gollunga. Kuma xan kutu naxati ga sere be. An na ke a kille ŋutu wa, na ke a digamu ŋutu wa, na ɲaxe kay wa. Man daga na sere a ma wutu na ken batu. Sere be kuma xan kutu naxati hari banen tay, hari banen tay. Hari ma kutu ku banen tay. An ga ɲini ho hana, a xoni ni sere ɲoxo moxo, nxa sere jasante a hilla kapana ɲani. Nxa an ga ɲini a ken ke lungun na duna suna problème ɲangita, mon talibe lungun ni kan nan xaxay. Ha? La sammen duro, war ni sere su ɲaxalinten targana katti kunga. Allah saminte ɲandagana. Haxati suga xadi yala i kunta hamini na tora ɲa kiɲo, parce que an ga daga ta fo ku inti sere go an dan dabari ken ɲandan golli ken da ɲa kundu. Fo kana tora ɲaro naxa. Ken palle, xeeri be ga no, mon talibo na ken ɲa girindini bakkano, i kunta xeeri kiɲo, i na ken ɲa girindini bakkano ŋa. Na hilla kapen cabati, hilla kapen garta na xeeri mundunu minna. Idan, ke fare be ga kundo, yala ken ga ra tangande be dabari nan to kun toxo ken noxon ɲa di, o maxa buga noxondi. Nan cage xadi ho go bugandini ken noxondi, no kiɲa hilla kapen ŋa na ken killun cu sutu. Yala o kuna fanka do sembe tana mun nan bonte nan bugu ken tangande noxondi wa? Sere be ga maxankuto ŋa ni ke a ga ra tangande ɲa ga ti taxunu xube. An ta ɲa hunere ŋa wa? Yala o ku baka ken ɲa di to wa daga na sere tana digan xanne ŋutu. Kuma kan kutu na xati ga sere be yi. Walla a ga da tangande be ɲo da nan ton toxo tawhidu noxon do, on toxo a ya di. A ga da hilla kappe ke killu be nu su to kano xeerin ti do xeeri ga ɲi di. Kuma kan kutu na xati ga sere be a ɲa koy noy. Idan o ga na santi baka ke noxon nan daga dingira tana, an ga honu ŋalli, ti manne ya ga da ke aya ri tere, aya ke manan pay kene ke ay. Ha? Ti Alla ta, tawhidu hoyana keno, o na ti aya ke manan pahaminte ɲa nan ke ɲanta tu, ken xa warni yere. Warna ga na faren da tawhidin tanga, a da hilla kappen killun xa ga sutu. Aha, faren ni koy hana. A da kono dangane, fare ke be ga hinne no, fare ke be ga min to xibaren ŋa, fare ke be ga kunda, ga kunda kundu, ke an da tawhidi ɲa tangande ŋa, nan caga ga dina hilla kappen killun cu sutu. Yalo nta du toxo ke ɲamarun noxondi wa. On daga. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تجعلوا بيوتكم قبورا، ولا تجعلوا قبري عيدا، وصلوا علي، فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم. رواه أبو داود بإسناد حسن ورواته ثقات. Idan, kebe hay kene kay, a ti عن أبي هريرة, namuga Abi Hurayra maxa, رضي الله عنه, Alla ga na dunge baka maxa, قال, a ti, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Alla faren ti, yella Alla ga na tigande ɲa kamma, Alla ga na kisi. لا تجعلوا بيوتكم, xa maxa xa konpon ɲa, قبورا, xaburunu ya. Faren to o maxa o konpon ɲa xaburunu ya. Sharhun nano ŋa rahimahumullah, i da uru hilli koniya. Hanangumun ti kan, amanan ni kan nan xay, sere be ga na karo di o maxa buru konpon noxon do, on daga buru silaminun xaburunun ŋa. Xa maxa konpon ɲa xaburunu ya. I ta manan pay, hara ganda sharu ke ŋa laxa ŋa ɲina noxon. Nke sharun da non diga me ɲa hay. Xa maxa konpon ɲa xaburunu ya. I ta manan ni sere ga na fatu o maxa buru joxon do, o maxa buru konpon noxon do, o maxa daga buru misidu noxon di. Kumpe ti xaburun dingire, xaburun kanu ŋa no ŋa sila xaburun kanu, on daga buru no ɲay. Xa maxa konpon ɲa xaburunu ya. Saga ken palle, billahi alaykum. I ga na seren buru konpen noxon di walla joxen noxon di, hurun kuttun ŋa kanpallun ŋa ken ŋa no. Hin ŋa na dalla gala sondomun ta milene katta yi wa. Alla ga runi kan na ŋa xaburu ken bati. Ken taxa xoto xadi darontaxu be ga n xawa ɲaana xaburun kamma, est-ce que ken ŋa ɲaana ken kamma? Warni kota i go dan kundu an ga ɲini hincu ɲeme harundo sinu ɲan citini xaburu ke kamma. O na dombo domba kamma, na lega kamma, na hoho ɲa kamma. Xaburun taxa wa ke ɲa moxo di. Saga ken palle hitana wa no ŋa. A wa ɲaana sababu i na ke ɲimme kuma duwanŋe ŋa. An ga na daga xaburanu ŋa sasa, an ga duwanŋe ke be konni. Jurande ŋa, silami hurencu an ga duwan na dangani xaburu ke ya. Yala na ken toxi joxendi walli konpen da, ken ŋa kiɲe wa, war nan tayre. An ken do haqe be ga xaburun kanu ŋa. Ay mema, kume hoy gona hanga wa. Saga ken palle ŋalinto kumme wala garna ga lixini. Parce que an ga ɲina ga mundana tagande go dabari, tagande ŋa no ŋa xaburu ke hake no ŋa, a ga na mantana ɲaana. A ga ma tawhidi kitana jabana daga wara kanpallu. Ken ŋa a ga na jabana a ga na daga wara kanpallu ŋa. Nxa a ga ma ken tawhidi kita sasa ma ga lixa ga kandi wa. Lixe tana no ŋa kori ŋa na ra ga gane kake ga gana kotambe. A ga gana be samanin bakhs. A ga gana jonko nene nene. Jonko la ko sonte. Parce que a konne a xaburu ɲaana no de. Kake be an ba ko no xaburu ɲaana no de. Be so antel ŋono ka xaburu mangana ko bo. An ken kara lenki, an ga na to na bura noxondi. An ke ŋa tin ka ken ta xo be no xumbane wa. An ga la tuna an ta gagene wa. An de gagene ko tambe ka. A do xaburu ga nta kanu be nu di jonko ŋa ɲaana bane wa. Idan tora ɲaana xaburu, na xaburu ke buru kanun tora ɲaana di. Hure ɲimme tora ŋa di, hure su ga ne haqile ga ŋa. Wallahi do ŋa ke be ga ɲaana juranda non dangane xaburun kanu kuyi. An ga tini nan dengeno ŋa, an na ken jurande, an na ken do an ŋa kita. Amma doro an ga ɲi nan pa kusoro xa funu maxa xaburun di sine muma. Inta hari sikka ɲimmendi nan do ay me diga ma tanay. Diga mari nan jura. Saga ken palle xaburun jurande ɲaana o na simme. O na simme, o na taxasi. Kota sa xaburun go maxa o yaxe ɲe kita simmen do taxasen na minna. Amma jaatinu ku ŋa liwa saxa kamma na masala. Taxasen na di minna kita. An ɲimmen hanna ngiri nan daga xaburun kanu kuyi. A do kebe ga maxa kan noxondi. Aha, taxasen na kan nan di moxo siri. Ke ɲaana maxa lagaru xo bamballen moxo. Taxase sunta da ɲaxe ɲene kita. Xo an ga a ga bamballen tuwa. Xo a ɲaxe nga bamballen nga moxon beta. Idan ke saru be hakene ke. A ga dingiranu ɲugono a di, almami xoro ŋa na fati, i ni burnu minna, i ni burni i kompo ɲa di, walla i joxon noxon di. Dingiranu ɲugonu xa di, degumu ŋa na fati ni burni kompon noxo ɲa di, walla i joxon noxo. Ken ɲa mbuga di kita. Almami xoore ŋa fati an daga silaminun xaburunun ŋa. Sahe? Degume ŋa fati an daga silaminun xaburunun ŋa. Ho hanta xa no kita. Duran darja sunta almamin xaburun do degumen da ŋa na kullo kanun noxo ɲa di. A darjan ti da. I gollum bana ni darja, an ga karanta xa almama xudi xa da ɲeme. Degume a ga na ŋa an ga karan kanta xa deguma xudi xa da, an ta sere sumar na no xa da ɲeme ya. An ke ɲa mpatagini duwanŋu ŋa kita, i na duwan dangana. I da nere be hakene ke, i dan ke o n ciga kamma. Wallahi, an ga dingiranu ɲugonu ŋa la. Nda ŋari dingira ɲugo, yigo lemmu, i mankanŋe kempa kempa. Haben fati ho hana ke may no ŋa, ti haben ti ni kerondi kompen noxondi. I da rondi kompen noxondi. Len xoore ŋa kaɲi nuxu i wa gara ti i na bugandi a nan daga wara xaburun kanu ŋa. A ɲa mankan xoore ɲa i ti a lagaru ŋa ma ga ɲaana fitina ma ɲa i naxa. Anti debdun ko ɲa ma ɲa haqiranto, ke ŋa fitina nta ke di yo. I ti na sasa xirisaxu ɲa na xa kun maxa yere. A xa haba xirise ŋa ne a na xa ga da rondi yere wo. Ma xirisaxu ke a ma sigi. Yo, sasa xa haba i ti xirise ŋa, xa gida xoore ɲa ni xirise. Toujours o ku kun na xirisen digame ɲa maxa. Xirise an ta xa na rondi yere. Sasa ke be ga xirisaxundi, ke ɲa nta xa na bugandi. Xoro na to xirisen digan xanne ŋo na. Ma ke a he. Xirisen digan xanne ɲa ni sunna ŋa, o ku daga na do yere ɲa kitaw. Parce que o ga na to mal ni sunnan xibare, i ballo maxa. Aw yu i na daga ɲa in kolla karay do hotanay. Mais o hay ba, yere to ko yere a kamma. Xirisen digan xanne fo kan to ko ke ɲa. Ke ŋa ɲa jabana tan daga wara kampallu ŋa ɲeme. I na hese i kompen noxondi no ŋa. Est-ce que a ga kake noxondi no, duran nema tana dangana, a ga nta dangan doruwa. Duran nema tana na no ŋa. Xatina na mugu ti ayi, i ga ma denge no ŋa de, i war na su hunun kutu de, i wa ɲaana kundi, i wa ɲaana kundi, ke su ni digame ɲa. O nta xaburunun korosi. O ni korosi. Jagandano ɲa ni de, ko ani, o na xaburunun korosi. Yala o kora nta xaburunun korosi ni wa? O ni korosi a ɲeme. Amma ho ga konni huja na kunda na kunda, ken cunu mubararat, dubarindi hinu ɲa ni nta wutti. Xaburu man daga dora. Lembure ɲugora sikki nanti faren xaburun xa ga kompen noxondi, o na ti naam. Faren xaburun ga kompen noxondi. Hanan ni kannan xa ga yi, annabi ɲimme ŋa na fati noxu be, a buru nere ɲi. Annabi ɲimme ŋa fati noxu su, a buru ran nere ɲi, an ta ra ga na buru noxu tana su xa. Hillandin ni kannan xa ga ya, i kanoa, i ga na faren xaburun de ŋa xaburun kanu ŋa soron na maxa ɲa miside, maxa ɲa bati dingiray. Nxa i ma kanu nanti maxa daga a jaba de, an ga to ko xalluntina to kanna i maxa daga a jaba, i maxa daga tarun kutu, i maxa daga danke kutu, i maxa daga dan kutu. Sahabanun ŋa, Aisha ti kan moxo, أنه خشي أن يتخذ مسجدا. Faren xaburun ŋa a ra kompen du kulla ho hana annabi ɲimme ŋa na fati noxu be a buruni no ɲa. Hillandiya i kanu a i ga na denge xaburun kanu ŋa soron na maxa ɲa miside ŋa. I maxa xabur ke ɲa bati dingiran ke an cigi. Xa kutunde do ho tana kempe. Maxa ɲimme tampinta. Idan kebe hakene ke ken saru sahante ay. Saru hillandin ni kanna ŋa, لا تجعلوا بيوتكم قبورا. Xa maxa kompo ɲa xaburuni mana, nan kompen ɲa an ta xa sallini no kita xa maxa ken dabari. An ga ti yugonu i nta sallini kompon noxondi. O ga na salle mana nafilan calle, farlan calle daga ken dabari misire ɲa de, yugon xoni. Nan kompen ɲa salle su nta xa ɲaana no ŋa maxa ken dabari. Farlan callu ŋa no ŋa, kun daga na ɲa misire ɲa di yugon maxa. Wa hakada nafilan callu ɲugonano kun xa daga na ɲaŋi, masalan, banan calle ma sunxason calle, kun ŋa daga ɲa salli xoro ŋa, walla ke noro rage, kun ŋa salle ŋa daga na misirundi, walla xaso noro rage, kundi men, walla tarawihunu ku ko sireni ɲa misiru ɲa di. Naam, ŋarni Muhammad. Sahib, nxa ga na dangi kundi nafilan kutten cu su ko manta ho sirenni kannan xa gay, ken nan kompen ɲa di. Sere be ga ni kompen ɲa, an ga nta sallina noxondi, o na ta an da tigina ɲa misiden ŋa. Haxatuni ɲi nafile nan kompen noxo, ɲi salli nan kompen noxonda. War na pinten ne xaburunu sallen ta ɲaana yere ɲi. Soro su nta gilli tan daga nafile xaburunu ŋa ma bidi angume ma hilla kapana. Ani ke bane ay. Idan ku saruni libe wona tintame girindini. Xa maxa a ga kompo ɲa xaburunu ŋa na hurum buruydi, xa maxa kompo ɲa xaburunu ŋa a ga ganta salli noxondi xo xaburunu moxo. Uruku li su sahin, kilahuma sahih. Ihlu su sahante ɲa intame girindini. Bismillah, Muhammad. Naam, i ti annabi ɲimme ga na fati noqu be, a burne yere ɲi. A ga fati noqu su, Alla ga na fati noqu be, a burne yere ɲi. Sahih, ke ya ni qaida ŋa. Annabi ɲimme ga fati noqu su, a wa burne yere ɲi. Xo Abubakar ga da ko moxo be, a ti faren da ke akida, alayhi salatu wasalam. A ɲa kannan xa ga mutlaq. An da fati noqu be. Faren nange halle kun ta annabi ɲimme xa kitta to wa ken burnu. Sahih? Faren nange halle. Naam, Isa wa yanqana, alayhi salatu wasalam. Haxati lagare ŋa, Isa wa yanqana, a jihadu ndabarna, a Dajjali kalli, a fatinu ŋu yanqotte ke yaxen kamma. Naam, ken cu ko manten ŋa no. Amma nanti ke faru kurumba ya warni nan biro kuna xa gadi ken na fati yo kuna buru. La, ken ta xa ɲaana gadi. Ken ta xa ɲaana. Amma Isa wa yanqana, na renta kende, a wa fatini xa ga ŋu yanqotte ke yaxen kamma, warna ma fati. Alla da wurugi katta duyi, a ŋalinten xa ga. Sahih. Idan hadith al itlaq ɲi, wonta annabi ɲimme kitta, o ga buruna. Amma ken o ga na hadisa ke sahandi, amma ku benu ga ta lampunte ɲene ga. Warni honu daga nanti hadisa ke lampunte ɲene. Abubakar ga da kebe ko, nanti ما من نبي يموت إلا دفن حيث قبض. Honu daga nanta lampunte ɲene. Idan o ga na daga do ke ɲe, annabi ɲimme ga na fati noqu be, nondo burunde ga n xawa, o wa burunu no ŋa. Nondo burunde ga nta xawa, o wa daga na buru noqu be do burunde nda n xawa. Warni tuwano ni hillo. Hono hadisa ke ɲa o sahante ŋa, hono da ɲa daifu ŋa. Idan sasa a ga na ɲa annabi ɲimme ga ɲirini, an ta xarne. A ga na ɲa annabi ɲimme ga ɲirini sasa. Ken ŋa annabi ɲimme fati misiden noxondi. Hadisa li mutlaqu ɲa, walakin a sahante ga i ti ku benu maxa. Nke ga na jama ke di ŋa tino maxa buru misiden di. O n daga buru xaburun kanu ŋa. Ŋa tino o n daga buru xaburun kanu ŋa. Warni hadisa groupe nu ni hillo ay. Amma ku benu ga na ta sahante na ga fati noqu su ku ŋa burunu no ŋa. Amma nke ga na groupe be du sa ga na ɲa annabi ɲimme ga na yirini warna an ta xarni fewu. An da fati miside ŋa tino o n daga buru xaburun kanu ŋa. Parce que o ga na buru no ŋa kito o na konni ko dangani xadi. O ra nta xa digame konni sere dangani. Idan na Muhammadu dan ke tirninde, tirnindani, kebe hamminte ŋani. Amma annabi ɲimme nta xarno ga burunu. Ken koni wano. Ken pallati, ولا تجعلوا قبري, kama nke xaburu ɲa, عيدا, daga nan cage hoya. Kama kin xaburu ɲa daga nan cage hoya. عيد النهلة، العيد الزمانية، a da العيد المكانية. عيد الزمانية ni kannan xaxaye. Masalan, o na ɲa sine su walla xaso su danke walla koye su danke, o na ke dabari. O n daga xaburun ŋa o na ke ɲa, naam, ke ha kene sage ho, sage hoɲe. A ɲaana dingiran xaxaya. Haxatu su o n daga ke dingira o na ke ɲa. Haxatu su o n daga ke dingira ke ɲa, ken xaxani dingiran maŋa. Masalan, o ku nanti Shawalu ŋa, a 25 sine su, o na digun kari, o na ke kari, o na ke ɲa, o na ke ɲa. Keni sage sage hoɲa, amma keni haxati manpoɲa. I na ti ke de Eidu zamaniya. Amma Eidul makaniya ni kannan xaxay, o nanti ke xaburu, o n toxo daga na no ŋa, o n daga ke bate ɲa no ŋa, o na ɲa kundu, i li xarawa kappi. Masala, o ga nanti ke xaburu, Shawalu sine su a 25 luxursinde ɲa no, o ɲa ke ɲa no ŋa, sasa Eidu zamaniya a do Eidul makaniya su ka humanten kite no ŋa. Idan, faren to maxi ke xaburu ɲa, daga nan cage hoya, haxati manpoya, a do dingira manpoya. وصلوا, xa ra duwa ŋa ɲa, علي, nke fare kamma. A ga na noxu su ka humanten ŋa, xa ra duwa ŋa ɲi nke kamma. Hadamarenme ncallen ni kannan xa, i ga na ti salatu, ken ni duwa ŋa ɲi. Malikan xallon xa ga ni kannan ŋa ni duwa ŋa ɲi. Amma sallen ni kannan xa ga Allah subhanahu wa ta'ala banŋen ŋa, ken ni tile ɲi, ko Abul Aliya do muhaqqiqina nun cu su ka humanten ga ra koni. Allah ga na ti tigande, an da ti salle noxu be a ni kannan xa ga yi, as-sana'u, ken ni tigande ɲi. An ga na ti Allahumma salli ala Muhammad, an pay ga ti Allahumma isni ala Muhammad. Mo, n kama tigande ɲa Muhammadu kamma malikan jaman do me na gane. A ni ke. Faren ti وصلوا علي, xa ra salle ɲi n kamma, mana, xa ra duwa ŋa ɲa ga na muru Allah maxa, Allah na tigande ɲi nke kamma, فإن صلاتكم, warni a ga duwa ŋu ku ya, تبلغني, ken ŋa kiɲi ŋa, حيث, noxu su, كنتم, a ga ga ɲa yere ŋa. Idan, a ma jara a ga n toxo daga nan cagene katti nke xaburun ŋa. A ma jare a ga ni xaburun ɲa haxati manpo xa ga yi. A ga duna noxun cu su ka humanten ŋa, xa duyi n danŋa ni, a ga duwa ŋa ŋa kiɲi ŋa. A ga na noxu su. An ga Chine wo, an ga Amérique wo, an ga Europe wo, an ga noqu be tana, a ga noqu su su ka humanten ŋa, xa da duwanŋe ɲi n kanma, a ga duwanŋe ke wa kiɲi n ŋa. Ke faren digaame ɲa kene ke ya. Amma hono an ga na daga Madina, fajirin callen palle kota su daga sigi faren xaburun ŋa. Walla farlan calle su halle daga siga yaxi ke hetay. Ke hetay. Fanu ɲi ke xonniya. An ga na faren xaburun jura na am asire na an ga na Madina noxonde. Mais an ta gemme an nan pudi ɲa yetu, nanti n ga daga na faren xaburan jura, ken ta gemme. Nxa an ga na Madina noxonde, an ga daga na jura xo xaburunun kutu moxo. Amma na ɲa lo misiren di dekku walla kota ko an na daga siga mendi, ken ta gelli sunna ŋa. An ga duna noqu su su ka humantey, duwanŋe ɲa faren kanma. Wa hakada, sere su ga na ti Allahumma salli ala Muhammad, an ga na mura Alla maxa nan ta na duwanŋe, tigande ɲa faren kanma. Allah subhanahu wa ta'ala xa wa tigande ɲaana an ken kanma, malikanu na xa ta tammu. N ke ga na sasa, Allahumma salli ala Muhammad. N kama tigande ɲa Muhammadu kanma, ma ke a koni. Tawhidin ti maxa, hilla kappen ti maxa. Afwan, tawhidin ti, hilla kappen ti maxa, bidan ti maxa. Hilla kappen ti maxa, bidan ti maxa. N ga na koni hilla kappen gi maxa ragene. N ga na koni bida ŋali hala ɲa kanma n ta ragene. Amma tawhidi ɲa ni maxa, sunna ɲa ni maxa. Bidan ti maxa, hilla kappen ti maxa. N ga na ti Alla tigande ɲa Muhammadu kanma. Alla xa wa tigande ɲa ni n ke kanma, malikanu na xa ta tammu. N ke di n junubu xoore ke. Ha? N di n junubu xoore ke, Alla tigande ɲaana. Karsa he ga ra ti n na tigande ɲa faren kanma, karsa sirenni. Karsa he ga ti n na tigande ɲa faren kanma, sallana xoore ke. Karsa he ga ti n na tigande ɲa faren kanma, sumana xoore ke. Alla xa wa tigande ɲaana n xa kanma, malikanu na xa. Ya ga nda har kambe ka tuwana ɲugo. A ti mani nda hadisan kitaben xaranŋunde linŋi ke dangani. Sallallahu alaihi wasallam gabe ke be ga no xoni. Ke an da hadisan kitaben xaranŋunde linŋi da. Dinanta fexun kitaben ŋa. A ti fexun kitabe ha tuna ŋa wutu yimme ma yimme sallallahu alaihi wasallam an ta ŋalla no xoni. A ti n xa hadisan kitabe a ga na rini hadisa su xara ma ga na ke ɲa. Donc hadisa su ga di Alla wa tigande ɲaani ke kanma malikanu na xa ta tammu. A ga na ken hadisan kitabe ga nu junu mani me hadisa sa. I ke do mani me mbugu ken di barajen ŋa. Idan hadisan kitaben xaranŋunde ken xa ga na linŋoye ɲugoya. A ga na koni faren toxo ŋa na koni noxo be, xa na maxa salle ɲa faren kanma, Alla wa tigande ɲaana xa kanma, xa da xa junubu xoore ke ho gabe nde, bida nta xa maxa hilla kappe nta xa maxa ta tammu, malikanu na xa. An ta xa tigana taɲa fuɲanu xa na xa soro xa funu na xa de, malikanu. Ku benu ga nta Alla kutana, ku benu sennu ŋa ni, Alla wa tigande ɲaana xa kanma, kun na xa non. Sahih. Ken palla ti rawahu Abu Dawud, Abu Dawud da hil. Amma, hotana igwano ŋa, korna me simmandi de. Masalan, i ti Allahumma salli ala Muhammad wa sallam, haxatunu mon talibo ŋa kinni sere ŋa, nan taxu na ke yirdu. I watini ta hoy gortini, nta ken poy go konni. Tonŋu heti ke ŋa de, faren mate sahaba bane dangani, daga nan ti Allahumma salli ala Muhammad wa sallam, nanti a wa ke surono. Kebe ga kono dangani, Allah subhanahu wa ta'ala mera du toxo kan pato ɲeri kamundi. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Nke Allah subhanahu wa ta'ala ŋa tigande ɲaana ke annabi ɲin xoore kanma. Malikanun xa ga duwanŋe ɲaana ke annabi ɲin xoore kanma. A ga kun muminunu xa xa ra duwanŋe ɲa ke annabi ɲin xoore kanma. Nanti nke na tigande ɲa kanma, xa ra duwanŋe ɲa na kisi xa. Ke an kono dangani. Amma tangana ko ke ta haqqe ti ke do ke do ke ɲaana. I ga hi benu xa konni hi xoron xa ni mene. Wallahi digan cire, digan bawlante Alla do ɲamar ti ken xa barajen tanken dangana di. An ga kebe mundu na ŋa harami na har nan parama i xa. Parce que amma muri muri kille di. An ga harami nay. Allahumma salli ala Muhammad wa sallam, an ti ni hi xoore ɲaani. Ta wa ke do ke surono. Hi xoori xoore ɲaani, nkanke n ga ra wara place be, a place heti no ŋa. Wallahi a place heti no ŋa. An na ke konni, an ta warjaxe mundunu, an ta lemme mundunu, an ta hoho murunu. An na ke konni, a duwa ŋa Alla ga na tigande ɲa n kanma, an na barajen kita, an na konni ti ke ya. Xa tangana koni ke do ke do ke wa ɲaana, i ga konni, nta konni, Nuhu na jamande, amma xa daga taxa mendi suxuba ŋa. Taqi, taqi, taqi. Allahumma salli ala Muhammad sallam. Anta ken mu kantarondi lenki. Ken palla ti rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ahla bi isnadin, ti sanadu ya hasanin, sanadu ke be sire ŋa ni, wa ruwatuhu, hadise ke hillandano ŋa siqatu, kun cagaron na gon teɲani, sharunda nan da jaganden ɲa, sanadu na ɲa hasanu ŋa, ado ruwatu na ɲa siqatu ŋa, walakin haxati ke moxon da lanta milen katte, on daga. وعن علي بن الحسين رضي الله عنه. نعم. أنه رأى رجلا يجيء إلى فرجة كانت عند قبر النبي صلى الله عليه وسلم، فيدخل فيها فيدعو، فنهاه وقال: ألا أحدثكم حديثا سمعته من أبي عن جدي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تتخذوا قبري عيدا ولا بيوتكم قبورا وصلوا علي فإن تسليمكم يبلغني أين كنتم. رواه في المختارة. Idan, ke hadisa be hay kene ke awalan, o na tu konda hadisa ke hilla. Aliyu bin al-Husayn bin Ali bin Abi Talib. Aliyu a ga wa ken tu. Ali bin Abi Talib. Faren paba tugunne renme ɲa ni. Wa hakada, faren le ɲaxare ɲaxante ɲa, ken ga ni Fatima yi. Fatima ren ɲugo yi ga no, ke be toxo ŋa ni Husayn, a ga wa ken tu. Husayn ke xa renme ŋa no, ke be toxo ŋa ni Ali. I wa tini ken da Zainul Abidin. Ke be hakene ke Ahlul Bayt, a ya na gelli tuwana xoren di fexu nonde hamana ŋa. Ke Zainul Abidin xoni. Ay gonu ŋa tini a ya na gelli ho siren ŋa. Zainul Abidin xoni. Idan Aliyu manini, Aliyu kismare ɲa ni. Sahih? Ali ren ɲugo Husayn, ken ɲa ndi renmen toxo ra Aliyu ya. Idan Aliyu ke be hagara hadisa ke hire, Aliyu kismare ɲa nti da hadisan pilla bakka i haba maxa ken ga ni Husayn ya. I haba Husayn xa ra hilla bakka i toxo ra maxa ken ga ni kismay ken ga ni Aliyu ya. Ken xa ra hilla bakka ko xa maxa bakka faren maxa sallallahu alaihi wasallam. Idan ke hadisa semben ken panya ni kay de. Dambin pi gana dambi uruginte nduro ɲa hakedi de. Makam moxo. Ha? Faren kismaren da xo xo linge kunya hagara ke hadisa hilla. Maka he. Warni Husayn ken ni faren kismaren ɲa. Zainul Abidin, Ali ke ken na mani, a xo xo linge ɲa kene ken. Damben po xore ɲa kene de. O kura faren xanna xo Aliyu moxon ba. O ra wa xanna xo a kismare Husayn moxon ba. O ra wa xanna xo a xo xo linge Aliyu Zainul Abidin ke, o ra xanna xo ken moxon ba. O ra darno xo ken moxo. Bo ken ga ra diga hembe ko xoro suna xara do me o na terin kato haqiren ŋa. Parce que an ga na hon ko faren xibaren da ga tuno honna ti tanda faren ɲimme la katu. Mi ga ɲa xo wamba gandini silamaxun noxondi. O na terin ka. Wa an Ali, nan bo Ali maxa, ken kan na ŋa Zainul Abidin. Faren xo xo linge ke. Zainul Husayn, Husayn renme ga ni radiyallahu anhu, Alla ga na dunge baka maxa. Annahu, nanti Ali ya ken ga ni Zainul Abidin ke, ra'a rajula, a da yugo, a da ken ŋari. Yaji'u, yugo ke warni ila furjatin, kata bote yugo ya, kanat, ken bote ɲi, inda qabri nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, annabi ɲimmen qaburun ne. Fayadkhulu fiha, yugo ke warno ken bote noxondi. Fayad'u, yugo ke wa duwan na no ŋa, fanahahu Zainul Abidin da hata baka ken maxa. Keni yugo a ɲirini faren qaburun banŋe bote yugo ɲunu a ɲirini rono ɲayi. A ga ra rono a wa duwan na no ŋa. Ama faren ɲagana da ɲi Alla ɲagana. Nxa da non xere xere warni non na faren qaburun tette ɲa ɲirini no ŋa. A wa duwan na. Zainul Abidin ga da ken ŋari, a da yugo ke hata baka ken ŋa, ti maxa toxorni ro yere nan duwa. An ga duwa na nuxusu Alla ɲaga, Alli ne yere mani. Manu rugintaxu tana na yere maxa, manga tangarni duwa. Xam ne yere, maxa ri sigere, maxa ri duwa. A da hata baka maxa. Wa qal, a ti, ala uhaddithukum, yala n ke nta xa kun kaccandini, nta xa kun masalandini, na xa xibari wa, haditha, masala ya, sami'tuhu, n da ken mugu, min abi, gelli n ke haba Husayni ya. N paba Husayni xa ga da masala ke mugu, an jaddi, bakki n kisma maxa ken ga ni Ali bin Abi Talib ya. N kisma Ali bin Abi Talib xa ga da haditha ke hilla baka ko maxa, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baka Alla xe faren maxa, yella Alla ga na tigande ɲi xe faren maxa, ga na kisi, yugo ke be qaburun pay kene, yugo ke ga ina Alla no ŋa nan duwa de, ken xe fare mi me digame, a ti kan moxo qal, ken xe fare to, an ga ri ni sigi ke be mendi. Nan duwa no ŋa ken xe fare ti. La tattakhidhu qabri, xa maxa n ke qaburun tigi ida daga nan caga dingira ya. Xa maxa n qaburun tigi na ɲa daga nan caga dingira. A ga toxoro no ŋa ta ku ŋarini duwa ŋundo hoynu ɲa. Ay mi mega ŋalin ta xunde a da ke koni, Aliyu da mugayi, Aliyu da Huseyni da, nke haba ga ni ke ŋa, nke haba Huseyni xa da ke koninda. O ku an bugu faren di. Awa o da nke kisima xoore, a me ga nta hadamaren mundi. A yimme ga bire na ti xa ma xi xaburu ɲa daga nan cage dingire. Ken bire ŋa an xa ga moxo kisima xaburu ɲa daga nan cage dingire. ولا بيوتكم, xa ma xa ga kompon xa ga ɲa qubura, xaburunu ya, xa ga hurumburunu di, walla xa ga nta nafila sallini noxonde. وصلوا علي, xa da salle ɲin kamma. Mana xa da duwa ŋe ɲin kamma, a xa ga noxo su. فإن تسليمكم, warna xa kisi mure ŋa, ليبلغني, ke ŋa kiɲin ke, أين كنتم, noxu su xa ga no ŋa. Noxu su xa ga na ino, a xa kisi mure ŋa, ke ŋa kiɲin ke. An ga to الصلاة, a do taslim, i heti baane ya. Masala o ga na ti صلى الله عليه وسلم, duwa ŋu hille a hade. صلى الله عليه, yella Alla ga na tigande ɲa faren kamma. Sahih, mana o da muru Alla ma na tigande ɲa faren kamma, malikanun jaman na. Nko ga na ti وسلم, yella Alla ga na faren kisi. A ga birene hakatin be i ɲi duwa na ar na tanciyen kisi. A fati hallo ga na ti ar na kisi hinu hille. Hanan ni kannan xa ga annabi ɲimmun ta motini xaburun noxondi, faren ŋi xaburun noxondi, a ma moti, maxa sikka yerendi. A hatance ke ar na ken kisi, seren maxa kati na bugandi nan cangatay. Ken ho hana. Hillanda a ga ɲi dina ke be kamma ar na ken kisi, seren maxa dina ke mexendi. O ga na ti وسلم, idan ken ŋa kumana nu hille artini. وسلم, a hatance ke xaburu ke noxondi ar na kisi, seren maxa bugandi nan cangatay. وسلم, a dina ke be a ga bira kamma ar na kisi hilla kapano no bidangumun na maxa bono. Idan, صلى الله عليه وسلم, صلى الله عليه, ken ni duranduwa ŋe. وسلم, ken ni duranduwa ŋe. I ti mani ne ra ga ti وصلوا علي, a ma ti فإن صلاتكم, a ti فإن تسليمكم. Ken bire ŋa i ti ke be hakene ka moxon pointen. Wala naam, a ra wa gemme. Digamen koni moxon ni kannan xa ga ya. وصلوا علي وسلموا. Xa da duwa ŋe ɲin ke kamma xa na kisiyen xa ga mun danŋani. Ken digamen ɲemere ŋa. Nxa ken palle mani tananu na الطي والنشر. A ga ri ni jagande ɲa kita, a maxa jonŋe nanti فإن صلاتكم. An ga na hon pana masasa, an ga na boncono, an jonŋe na timinne. An da kaccen pana masasa kunda, an ga na boncono sasa. An jonŋe na lagaru ke yi. Idan, صلوا علي وسلموا, sasa a ga ri ni sehe a da kannan xa ga ɲa. A da lagarun ko a ti فإن تسليمكم, bonconde ɲa ken, a li ni jonŋa de lagare ɲa wutu. Alla ntara ga na a wutu. An da kacce ŋutu na hana ma sollen ŋa sasa, an ga na boncono, nan jonŋane na lagaru ke a bonco. Nxa Alla ti ni nke ga ra jonŋa no kube, n daga na yere ɲa bonco wa. A ga ma kutu so an ta bakay. Sahih? Idan, وصلوا علي وسلموا فإن صلاتكم وتسليمكم. Nxa a ra de hontaxu ɲa ga nta mundana ken ko, i na ti الطي والنشر, a na صلوا علي وسلموا، سلموا kutiba kano ŋa yere. فإن صلاتكم وتسليمكم، فإن صلاتكم xa ga kutiba kayre. Idan ho hana ŋa سلموا kutiba kano ŋa. Hillanden xa ga yi صلاتكم kutiba kano ŋa. Sahih? Idan iskalu tanantano ŋa. Idan a ga ne noxundanbe su yi, a ga maxa sallen da a ga kisi mure ŋa, a wa kiɲi ŋa, a ga nde noxundanbe su ya. رواه A da hilla Abdul Ghani, i ga tini ke be dangane Diya. Abdul Ghani al-Maqdisi, a da hilla في المختارة, Mukhtara noxon da kitabe yugani. مختارة لعبد الغني المقدسي, wa tini الضياء. Ay gonu ŋa tini, naam. Idan, ala kulli hal, gelli Zainul Abidin, Ali ibn al-Husayn, ken digamen ɲa ga ni ke ya, a ga sere hatana nan ta maxa daga boten da, a ga daga na duwa faren xaburun noxun ŋa. Aha, o ku benu ga tini soron na li n daga duwa baba xaburun ɲimmen di ga. An ga lembure ɲini taxu no ŋa, sere ŋa na rella higo ga sen xaburun, o n daga. A na xarle mexenten bugandi na ŋuɲi. Ti seren cuntarno yere de xo sere xore ŋa nan ke ŋa nta. Ken ŋa baba xaburu seren cuntarno haydo huway. A na do xalisi mi soɲe i kin. O tana he, famundi en bane an tannu. A da na daga no ŋa kita. An ken xa na duwa no ŋa, an na mani duwa ŋa ɲaana, duwa ŋa place ani no ŋa wa. Ha? Mala asaf, kun ɲugo na daga na hiju ŋa, i ga n xawa sikkinnu kunnu be nan duwa, i nta duwa na no ŋa. I wa daga na duwa ŋa hiju ke de, i ga n xawa sikkinnu kunnu be nu hiju mpaxati ŋa nan duwa, i nta duwa na no. Haxatinu ŋarine, i ga n xawa duwa na ku be nu di sujudu noxondi, sallu noxondi, i nta duwa na no. Mais daga na sigi xaburu ɲammen di ti ku ŋa duwa na. Idan, sere be ga da ɲa nan xaso tuubi, عفا الله عما سلف. Amma ke dangi hala ɲimme a ɲa xalle me an ga katta sere be dangani. Amma a daga sigi xaburu yimme ndi ti wa duwanna de. An ga na kiɲe xaburu ŋa an duwanna hure ke a dangani. An duwanna ke ɲa dangani Alla ɲampa maxa. Xanke ŋa daga na sigi xaburu yimme ndi lemme kini ŋa, yaxare kini ŋa, ke kini ŋa, ke kini ŋa. A place ani no ŋa, ke mundu sujuden noxondi a do tayya lagare. Walla an sujuden noxondi duwa ke. An nan duwa no ŋa. Kama yaxarin parampare kini ŋa, yaxarin kulle kini ŋa, yaxarin cire kini ŋa, ndo hube ga me suturni. Anta nan toxo sujuden noxondi walla tayya lagare. A place nu ka ke kone ro ti xaburu yi. Xaburu an daga na nke do ke a ɲi dome, nke do ke a ɲi kapalle ma, nke do ke a ɲi mobili bane noxondi, nke do ke a ɲi soyini nan canga. Lenka hakene ke dore bure. Lenki ŋa na se hadangani a ra nta seninda. Nda ɲi soyini mo ga do kittun karamedi. Lenki ŋa ni kitten putu a ra nta i kitten kinni ŋa. An na simme, an na taxasi. Nkarni ɲa kundu, an na courage ŋutu na golli siren dabari. An na duwa ken xa ga dangani. Xaburun jurande manan ni ke ay. Amma an ke ŋa daga na xaburu ɲimme nda an killu yimme nta ro hure ŋa. Inta harti na ar na yampa hure ke maxa wo. Kun daga na tanni na bure war jaxe hube tana. Daga na ke ɲa mundu. O hure ke me ken ta hataji duwa ŋa warni ken ni hutan. Ken ɲa Alla place ɲa kita. Arno al halan curondi, arno kanda. Ke tawhidi be Mustafa alayhi salatu wassalam, a ga ra goren kata na ɲa tangande ŋa, arno toxo ke tangande noxondi. Hilla kappe ke be a ga ra killuncu sutu o maxa kiɲe, arno kiso o maxa kiɲe. Gello ga kiɲe nan xaso Alla ɲampo maxa, a no sagandi kata tawhidi ke goren ŋa. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا.